toqqaalugit Qooqqullu aqqutigalugit ingerlaarpugut. Tuttuni ukallinillu takujuaannarpugut. Sunaaffali ilagisat peqartinniaraatigut. Tatsip eqqaa alianaaqasoq nuna takusarput suli alianaanneruvoq. Narsannguami Sermersuup saaniipput illorpaalugit sanileriit. Qarmaat ujaqqat issullu inummit portunerutsiaannarput. Illoqarfik taama alianaagitigalugu tikileratsigu aamusilu ersiumisaalerpugut. Ataatsimilluunniit inoqanngilaq. Illullu tamarmik igalaaqaratillu matoqanngillat. Qaliaqanngillalluunniit. Taamaattorli uumasoqarput. Tassa terianniaq illukkut ilaannit anillakkami amiilaarnaasartumik qiluttukasiulluni qaqqamut tarrippoq. Siulitsinnit nalunngilarput. Terianniarooq illumut isersinnaappat illu taanna sivisoorsuarmik inoqarsimassanngilaq. Taamaattumik ittuukulullungalusooq toqup katersugaaffia tummarpara. Takuuk. Ujaqqat uiguleriit ivikkanik matuneqalersut takullugit unippunga. Ila soorlu meeraagallarama immap killingani pinnguartarfipput. Tassa qallunaatsiaat meerartaat tamaani nuannaarlutik pinnguartarsimapput. Pissinnertuneqqusaallutik ujaqqatigut nakkarnaveersaarlutik. Tamanna takorloorlugu illumut qaninnermut iserpunga. Inuit tassani illoqarfeqarsimasut piinik nassaarsioraluarpunga, kisianni naamarluinnaq. Iikkat ujaqqat, illeq ujarak. Killuullu qamingasut soorlu toqup anersaarfigisimagai. Aliasullunga sikippunga ilakkalu orninnialerlugit. Taavali takulerpara ujarannguaq saattukujuoq natermi marrarmiittoq. Tigugukku takuara qaatigut qiperugusarsimasoq. Immaqalu aarnuaasimavoq, isumaliorpunga. Pooqattanut ikivara. Taanna eqqaassutigisassavara nunami takornartami qallunaatsiaanut tikeraarninnut. Aamuusip tikiulluni oqarfigaanga illut ilaanni iggasarnerarlutik neriartoqqullungalu. Ilagisarput aperilerparput sooq tamaani kisimiinnersoq. Nunaqqataalu sumut pisimasut. Qallunaatsiaap eqqissisarniarunarluta nereqatigaluta oqaluttuutilerpaatigut. Siullermik qavani Kujataani nunaqarpugut. Siulikkali kalaallinut qimaallutik kangerlummut aamma ilissi aqqutigisassinnut umiamik pisimapput. Suli akeqqamik malikkaatik perlingajallutik ilatik allat aamma qimaasut tikissimavaat. Ataatsimut katillutik illuliorsimapput nersutaatillu iniliorlugit. Ukiorpaalussuit nuannaarlutik eqqissisimallutillu tassani tuttulissuarmi eqalulissuarmilu toqqorlutik nunaqarfeqarput. Inuit amerliartuinnarput, illullu akornanni meeqqat nipaat piniartullu pisaqarluarlutik tikikkaagamik suaartarneri tusarsaapput. Alianarli. Pilluarnertik taama angitigisoq aamma siulima annaasussaassimavaat. Ullut ilaanni qajaq nunaqarfiup avataani takuneqarpoq. Tassa toqqorfiat nalineqarpoq. Taamalu ilungersorlutik ikioqatigiillutik suliaat asuliinnarput. Qanoq iliallakkunik akeqqat tikiussinnaapput. Qaannap takuniarnerata kinguninngua inuppassuit nersutaatillu aallarput. Nuna massakkut najugarput ornillugu. Piniartut ilaata qangatsiaammat nassaarisimasaa. Kingullermik inuit nersutaatillu tamaani eqqissivigisatsinni naggataamik nunami asasatsinni iniliorneqarput. Illu kingulleq qalialermat innermik ikuallaapput. Angutillu sakkulersorsinnaasut tamarmik ungaluaat. Ulimaasitik qullarlugit imminnut neriorsorput nuna tamanna akeqqamik tikinngisaat illersorneqassasoq toqussartik tikillugu. Tamaani sermersuup qeqqani inoqutigiit kingumut peroriartorput. Meeqqat nipaat illut akornanni tusarsaaqqilissapput. Savat nersussuillu nipaat sermip akisuatittassavai. Tamaani alianaatsumik inoqutigiit kingullersaat toqujumaarpoq. Ukiorpassuit siulikkat nuannaarlutik tamaani nunattami inuupput. Akeraasalu tamaanga ujarsinnaanngilaat. Kisianni taamaallutik aamma ajunaarfissaat nalliuppoq. Imalu pivoq. Ukiakkut piniariat sinerissami angalaarlutik sissami kalaaleq toqungasoq nassaaraat. Allaganermit qallunaatsiaat assakaasippaat atisai isikkualu qimerloorniarlugit. Tikikkaluarlutik tupigisartillu oqaluttuaralugu tamarmik napparput. Timaat ammartiterlutik naalliullutillu toqujartortarput. Nappaassuarmi tamatuminnga napparsimasut amerliartuinnarput. Tassalu qularnanngitsumik toqungasup nassaarisaata aattorsimavai. Upernariartulermat qallunaat nuungajassimapput. Kinguleruttut ilarpassui pavunga nunattamut sermip qeqqaniittumut qimaapput. Kingornalu takoqqinngilagut. Aajiku toqusortatta inaat, qallunaaq oqarpoq. Qaqqarlu tikkuarlugu. Uinganera iliversuarnik ujaqqanik qarmakkanik ulikkaarpoq. Aataga kisimi amiakkuuvoq ilaquttanilu ilagalugit tassunga naapeqqaarfitsinnut nuuppoq. Massakkullu uanga uumasutuaavunga. Amiakkuullunga qallunaanit kalaallinit qimaasunit. Taama oqarlunilu annulerpoq, isaalu annernarsillutik ersigileraluarparpullu. Inuusialu makilarpaluttunngorpoq. Nuannarajunnaarlugu aallarumatsappugut. Apersuleriallarlugu oqarpoq: Sermimiit qaqqaq tuukkatut ilusilik ersittoq. Tassanngaanniilli kangerluup pulaffigisatta qaqqai ersittut. Taama oqariarluni taama ilimaginagu taquassatsinnik qinugatta tunimavaatigut. Illuku ilaannut iserami anivoq aggortorfiusannguaq ukkusissaq tigumiarlugu. Taassuma qeqqaniippoq qaqortunnguaq amitsukujooq, aallaasima faavatut silitsigisoq. Inneq ornikkamiuk pallerup ikumarnanut attuuppaa. Takuuk, qaamasunnguamik kajortumik inneqarluni ikeratarpoq. Pissarsuarmik tornaqarsimavoq, aamuti isussuppoq. Assaalu takuakka sajuttut. Aggortorfik illuanik tigullugu, ulimaannilu qimatassarinngisani illuanik tigumiarlugu, illoqarfiup kangianut siulersorpaatigut. Tassani sermeq qummukajaaq ingerlariarluni innaarinneqarpoq, innaarinneratalu ilaa putoqarluni. Ilagisatta qungujulalluni inussiarnersaarlunilu qaaqquaatigut, qummukajaakkullu majuartilluni oqarpoq: Tassa pequusivimma isertarfia. Qanoq taama pequusivia illusitsigissava? Aamusip pisussuuppaanga. Noqikkaluarlungalu. Uangattaaq ilimasulerlunga sillimanialerpunga. Taqussinngitsuussanngilaatigut. Qallunaallu qanoq piniaraluarpitigut aallaammik pitsassuarmik tatigisaqarpunga. Tassalu paangerparput. Qallunaaq peqilluni qaammaqqutini illuanik ulimaannilu aappaanik tigumiarlugu pulajartorpoq. Aamusilu malipparput, uanga aallaasiga tigummilluarlugu. Taamaalluni aqqutissarput neruttorpoq, qarujussuarmullu pivugut. Qulliup qaamanerani alianaaqaaq. Kusugaasarpassuit qilaavanit nivingapput, naqqalu sikuminernik ulikkaarpoq. Qaarusussuaq alutornaruttormat taquassagut qallunaarlu puiguleraluarpagut. Kisianni tassanngaannaq tupappugut. Seqqorsuaq, seqqulussuaq, nilaat sequtsernerani pisoq tusarparput. Naqqanullu oqimaatsumik tuppallattoqarpoq. Paavanut qiviariallaratta. Qallunaaq nikuissimavoq, qulleq niaqqumi qulaanut pisillugu. Kiinaa ajoruttormat ersinermit qiiaammerpunga. Qasingulussuaq seqqulussuarlu tusarparput. Qallunaap serningaatsiarsuaq nakkartimmagu paavanullu milliullugu. Tassalu sermersuup ataani qularnanngitsumik mattussaavagut. Kamannermit pisitsisoq aallaasiutitaraluarpara. Kisianni isumataarpunga immaqa manigorlugu oqaluullugu suli annassinnaasugut. Aallaasigalu unitsillugu. Oqaluullugu akerarput utaqqilerpara ornikkaatigut. Puffassimaruttorami periarfissaqanngilaq. Oqaluukkaluarakku akineqanngilanga. Qallunaarsuaq silaqanngilaq. Qimmitullu perlerortut qappiorpoq. Qulliup qaamanera sermiminermut qinngortippaa torlulaarlunilu. Takuniarsiuk! Qiviariallaratta sermimut iigarluni kalaaleq saninnguatsinnut nikuissimavoq. Teriannianik nasseqarpoq nannunillu qarleqarluni. Unaaq pisissinnguarlu tigummivai. Aamusilu nipaarulluta nikinneq ajulerluta isigaarput. Qallunaap qulleq sikuminermut ilivaa. Qaamaneranilu aliasulluta inoqaterput isigaarput. Erniinnaq paasereerparput toqungasoq. Qerilluni nikuisinneqarsimavoq. Kisianni asseqanngitsumik amiilaarpugut. Maajullutalu. Paasileratsigu niaqua kigutaa tikillugit qupisimasoq. Qallunaaq sumik attuumaneqarani ulimaassuaq tigullugu uninngavoq. Qularnanngitsumik erloqinerput nuannaarutigalugu. Ulimaataa takullugu qularinngilarput sakkup taamaattup kisimi toqungasoq taamarsuaq ikilersinnaagaa. Akeqqatta oqaluutilerpaatigut nipitoqigamilu Qaarusuup ilorsua akisuatippaa. Kalaaleq isigisarsi taanna kisimi nunatsinnut takkuttutuaasimavoq. Siulima ilaata Torkilip nammineq toqullugu tassunga Qaarusummi pisissimavaa kinguaaminut akiniaanissartik puigoqqunagu. Uanga Torlai kinguaariinnit amiakkuuvunga. Siulimalu imminnut neriorsuutaat puigorsimanngilara. Taamaattumik tamassi toqussavassi. Uungalu nunaqqatissi sanianut ilillusi. Navianartorsiuleratta aallaasiga silutippara utaqqiinnalerlungalu. Suli ilimasunngitsunga qallunaap ulimaassuani silugullugu tungitsinnut aallarpoq nilliasorsuulluni. Tupannermit aallaasiutinngilara. Tassami tikippaanga. Aamusip talera tigullugu nusuppaanga. Qallunaarlu quaakkallartillugu ulimaataata niaqora uniorlugu nukillaarluni tuikkut eqqorpaanga. Aassuaq malugigakku timikkut kuulersoq aallaasiga sakiaanut tutseriarlugu eqippara. Uummateroorsimaganni qallunaaq nillerpoq, talini quleralugit nillialulluni. Uppikkami qulleq sakappaa qamillugu. Qaarusullu taggarassuanngorpoq. Taavalu ilisimajunnaarpunga. Qaatulerpunga aamusi saninniittoq. Ilisimanngitsunga timmiara peersimavaa. Tarrumullu atisaminik amimminernik ikersuara nimerlugu. Sivisuumik qaatulluarsimanngilagut. Ikera annernaruttormat eqqarsaatikka iluamik ataatsimut pisinneq saperpakka. Uumarusunnerup tikippaatigut paasivarpullu qiviumanngikkutta tamaani uninngaannarsinnaanata. Taava iigaq sinerlugu annivissatsinnik ujaasilerpugut. Aamusip iigaq atuarlugu ingerlagami paasivaa sermeq qallunaap anisarissamut simmiussimasaa angisoorujussuusoq. Qanoq ililluni, qanoq iliorluni asukiaq qallunaap siku taanna tassungarsuaq nakkartissimanerpaa. Peerneq ajornarluinnarpoq. Tassuunalu aneriarfissaarussimavoq. Suli nikallunngilagut. Imami nunamilu piniartuunera taamasiutigisoq qassiinillu navianartorsiortarsimallunga. Taamaattoq isumaliorsinnaanera nikallujuinneralu ikiortigalugit anigusarsimavunga. Aamusili taamaanngilaq, oqarpoq tamaani nallaannarluni toqutserumalluni. Allatunngooq ajornaqimmat uangali isumaqatiginngilara. Ikilersimallunga tassa aamma siulersuisuulerpunga. Toqulu pisassaannik taama qularnanngitsigigaluartumik arsaarniartussanngorlugu. Isumaliupallakkama isumaga naammassinialerpara qaarusuk allamik anillaffissarsiniarnialerlugu. Satsiusaarluta aallarpugut. Qaarusup qinngortoqisoq nalunngilarput iseratta takusimagatsigu. Kisiannili isumaqanngikkaluarpugut taama qinngortutigissasoq. Takugaluarlugu immaqami tamanna pissutaalluni annappugut. Nalugatsigu uninnginnattalu. Aniartornerput eqqarsaatigalugu qiiamminngitsoorneq ajorpunga. Paarmorlungalu pisuppunga. Ilaannilu anniarnermit ilisimajunnaarlunga uppittarpunga. Ingerlanitsinni Aamusip ikinngutaalluartutut ikiorpaanga. Taannalu ikiortigisimanngikkaluarukku uumallunga anillannavianngikkaluarpunga. Qanoq sivisutigisumik taama ilungersorsimanerpugut. Sumik qaamasunnguaqanngitsumi soorlu ila qaammaterpassuit. Suli anillaffissaajunnartumik malunnartoqanngilaq. Iserfipput uterfigigaluaraanni ajornaqaaq. Nukillaarluinnarpunga. Sermillu innarinneralu pikatta paasivara ingerlariaqqiffissaarulluta. Neriussinnaajunnaarpunga suulluunniit toqumit peersissinnaajunnaarpaatigut. Soqutigisaarullunga innarama aanngaalerpunga. Qanoq sivisutigisumik nalanerlunga sinnattulerpunga nunaga immap killingani takullugu ilaqutannguamalu usserarfigigaannga. Sinnattoriarama neriulerpunga, neriuutigaali eqquuppoq. Qaatukkama sapiissusera tikiussimavoq. Aappara itersarpara. Tunnuminersuarlu puuqattanniittoq nerivarput. Neqaatimininngooq iluatigigallarpagut. Nerigama nakussatsippunga. Nassataakkalu pisariaqanngitsut qimallugit puuqattara neqillu kisiisa tigullugit Aamusi ikiortigalugu qaqiniarnialerpugut. Tuuga kalluukkaangakku anniarnermit nilliasarpunga. Tarrumut aallariarlungalu isimajunnaarpunga. Aapparmalu nukini tamaasa noqissimanngikkaluarpanga nakkarsimassagaluarpunga. Sapinngisannillu qaqiniarsaralunga qaqivunga. Naalliunnersuatta kingornagut qasuersaarallarpugut. Aamusip nikuiteqqippaanga najummillungalu satsilluni aallarpoq. Sinnattuusarlunga qaatulerpunga. Aappara kappialerpaluttoq malugalugu. Tamarmi sajulersimasoq. Saannut aqullaarpoq oqalullunilu. Iigaq tammaavara, iigaq tammaavara. Nipaa aliasuppaloruttormat uangattaaq qasasiinnarpunga. Tassami akeqqatta pulasortaraatigut. Aappannguakkuluga qissaserpoq, seeqqukkullu eqillunga. Tassani uninngagallarpugut. Aapparalu saammarsarniarlugu isumassarsiorpunga. Iigaq tammaagatsigu una pissutaasimassooq. Qaarusuk neruttorsimavoq. Siumuinnarlu ingerlalluni aatsaat iikkamik ujaasariaqarpoq. Taamaattumik nukimininnguakka tamaasa atorlugit siumut paarnulerpunga. Aamusip malilerpaanga. Naaggali, naaggali, suut tamarmik akiorpaatigut. Ingerlatsiarluta sermersuaq qaffissaanngitsoq tikipparput. Tassalu ingerlanerput neriuuteqanngitsoq naavoq. Uatsinnut qutsavigiinnariarluta tunniutiinnarluta toqu utaqqilerparput. Nunaqarfiga takorluulerpara. Sunnguaq tamarmi ulluinnakkut qiviarnerluunniit soqutiginngisara erserpoq. Erniinnarli allanngorput. eqqissinerujussuullu tikippaanga. Tassa toqup alloriusaaniilerpunga. Tassanngaannarli Amusip itersarpaanga, nangaasunnguamillu isumaga inuunerup tungaanut saatippara. Pisariaqarluinnarsimavoq Amusip itersarmanga. Taamaapporlu. Amusip nalatilluni malugisimavaa anoraasuannguup ersani sajuppillatsilaartaraa. Qularajunnaaramiullu itersarsimavaanga. Tusariarakku eqeerpunga. Aagalu issoriartuleraluartoq kigumut aallarpoq. Makinnialugumi makippunga. Amusip ajoqersuutaa malillugu qiviarlunga malugilerpara anoraasuannguartartoq. Nuannaajorluta anoraasuap tungaanut eqilluta aallarpugut. Supparissiartuinnarpoq. Kiisa ammaneq tikipparput. Anorilu soorlu apparpassuit suluppaluat. Qasunera anniarnera soqutigiunnaarlugu Amusi malilerpara. Aarimmi qaamaninnguaq erserpoq. Alliartorpoq. Kiisa sermip qupparsuanut anillaappugut. Qilak takugaluaratsigu kanngusunnagu oqarsinnaavunga: Meeqqatut qiavugut. Seqineq qulitsinni alakkaamisaarpoq. Qaqiniarluta ilungersornerput oqaluttuarinianngilara. Inuuneq tikipparput, kiisalu sermip qaanut qaqikaseqaagut. Neqaatimininnguagut nerisinnaalerpagut. Nungukkatsigit eqqaa qinilerpara. Takuuk. Samani kitaani ersippoq qaqqaq tuukkaasaq. Qallunaatsiaap qularnanngitsumik taama piniarani ajoqersuissimavaatigut. Aapparma uniarlunga kiisaana tasimunga pissutikasikkaanga. Kangerluup qaqiffitta qaqqartai ilisaraagut. Nerisassaqanngilagut, kisianni nunamut nalunngisatsinnut pigutta naammagaarput. Pilluta pilluta sermip sinaa tikeqaarput. Tassanilu Amusip ikiorluarpaanga aasiit. Sumilluunniit eqqarsaatigisinnaanngilara ikinngutiga ilumoortoq annannitsinnut qutsavigisinnaasara takoqqinnavissallugu. Sermip killinganiit marraannarsuarmut pivugut. Kangerlummut appakaanniarutta aqqutiginngitsoorsinnaanngisatsinnut. Sumik isumaqarnata qaserpaarparput. Aappara tassanngaannaq nilliallattoq. Takulerpara marrilluni taavaana qiteqqulluni morsuttoq. Ikioriarsinnaanngilluinnarpara. Amusi annaanneqarsinnaanani kiviartuinnarpoq. Narsap ilaanut aqqutigisaanut pisoq annaffissaqanngilaq. Tassalu aamma uanga tummagara maavaartuinnanngorpoq. Erniinnarlu siaarlunga apallorpunga. Tassa sikulissakkut taamaattaratta. Taama pallungallunga Amusi ikiorsinnaanagu morsukkiartortoq isigaara. Naalliuutikka angilaluaqisut suli angininngorput, ikinngutinnguakkuluga ikiorsinnaanagu toqujartortoq isigigakku. Inuulluaqquniaraluarakku asuli nilliaruusaannarpunga. Annilaanganersuup oqassaartissimavaanga. Mianersoqqissaarlunga uterpunga paarngorlunga. Aqqutikkullu allakkut sinerissamut pivunga. Qanoq ilillunga taama pisinnaanngitsigaluga qaannamik tamaanga ingerlanera naluara. Siipuluup oqaluttuani naagamiuk ujarannguaq tunniuppaa qallunaatsiaat allagaannik kiartorsimasoq oqarlunilu. Ujarak taanna ilinnut tunniuppara niuertoq. Uppernarsaatissat Siipuluup qallunaatsiaanik naapitsineranut amiilaarnartumut. Assut killissimallunga taassuma ungutip misilittagaqisup assai eqippakka. Qungujuttukassaavorlu. Aqaguani iserpunga. Ikinngutiga toqusimavoq. Unnuami assilerluni inuunni nuannerpallaanngitsoq naasimavaa. Siipuluup naalliunneri assut eqqarsaatigaakka. Namminerlu timaa inuuianut asasaanut iliartorpara meeraaffianut. Taamani tappavani sermersuup ataani neriuutaarukkami takorloorlugu nakussassaatigisimasunik. Kangermi avannarlermi isuani qaqqap qaani niaqqaseqernup nuusarfianut sammitillugu imarsuarlu isikkaminik qulangersimallugu iliveqarpoq. Aallakaatereerparput nunap timaani amiilaarnartumik.